E schéine gudden Owend. All Joers ass anlässlech der Generalversammlung vun der En Relais de Force eng Gedenkmass mat uschléissendem Seene vum Monument aux Morts. Sou, da wëlle mer elo dann hei no dëser Mass fir eis Enrôlés de force dëst Monument aux morts nach eng Kéier seenen an dobäi nach eng Kéier hinne Merci soe fir dat, wat si fir eis Heemecht gemaach hunn, fir hiren Asaz fir Fräiheet an och fir eise Fridden. A loosse mer och bieden, fir datt dee Fridden, fir dee si esou vill sech agesat hunn, och an eiser Zäit kann garantéiert ginn, net nëmmen hei bei eis, mee uechter d'ganz Welt. Herrgott, gëff du duerfir däi Seegen. Schenk duerfir eis och däi Geescht vun der Léift. An an deem Sënn seenen ech dann elo hei dëst Monument am Numm vu Gott dem Papp, dem Sohn an dem Hellege Geescht. Amen. Rout a Fridden. Hien ass de Mann, deem ee keen A fir en U virmécht. Op jidde Fall net an der Lëtzebuerger Sprooch. De Lex Roth gëtt eis elo Erklärungen ëm an ronderëm eis Sprooch. Et ass ganz kloer, e laanggezuchenen E gëtt nom Règlement grand-ducal vun 99 duebel geschriwwen. Fäerdeg. Punkt. Ab do ass näischt. An deem Reglement, an deem Règlement grand-ducal. Règlement grand-ducal, dat ass bal e Gesetz, deen ass vill méi wäert ass wéi en Arrêté, och wann ech net Jurist sinn, Jempi, do kanns du mer iwwerhëllefen. E Règlement grand-ducal, dat ass praktesch e Gesetz. An hei ass dee Règlement grand-ducal dran an do steet daitlech, datt wann en E en offenen E laang gezunn ass, da gëtt en duebel geschriwwen, also Steesel mat zwéin E. Punkt, fäerdeg. Do diskutéieren ech net driwwer an deem Reglement. Do gëtt et och Saachen, déi ech net gutt fannen. Ech fannen zum Beispill blöd, datt mer e Jeeër musse schreiwe mat zwéin E an dann nach mat engem e Mat Trema, dat heescht mat Dëppelcher drop. Dat hätt net misse sinn. Mee ech war net an deer Kommissioun, und zwar bewosst war ech net dran, fir datt ech mer net selwer herno soll Virwërf maachen. An den e ass an all Sprooch e queeschen Hond. Mir soen das Fenster, mir schreiwen ewer das Feenster an esou virun. Mir soe gestern, Mir schreiwen ewer géstern an esou virun. Do gëtt et dee blöde Witz do, Osterbeen, Osterbeen oder Glaubensterbeen ist des Menschen Verderbeen. O sterben, o sterben, ohne Glauben sterben ist des Menschen Verderben. Gesitt Der, datt Der och do esou Tricken am Däitsche fannt, och am Franséische. Firwat musse mir accueillir mat zwéin c schreiwen? Mat engem U, mat engem Ë, mat engem I, mat zwéin L an et gëtt näischt dovu geschwat. Do stelle mer eis natierlech keng Froen, well dat ass esou, soss ass et e Feeler. Voilà, an hu mer e roude Strapp drënner gemaach kritt an et gëtt näischt Besseres, fir dann sech d'Saach ze iwwerleeën. Fir ewer elo Unzefänken, an datt et net ze laang gëtt, also méi wéi 3 Stonnen dauert et net, fir elo unzefänken domat, och wou eis Sprooch hierkënnt, dat ass interessant, mee et ass guer net wichteg. Et ass iwwerhaapt net wichteg, datt mir wëssen, wou eis Sprooch hierkënnt, ob et dann elo, wéi et dann elo mat deem Indoeuropäeschen Gaang ass, wat heriwwer koum, wat zwéin Haaptäscht huet an een Haaptascht, Aascht dovun, dat ass den Aascht vun dem Indo, vum Germaneschen. A mir hunn eng germanesch Sprooch, an op deem décken Aascht vun där germanescher Sprooch, Do hu mer alleguerten déi skandinavesch Sproochen, dat Däitscht, alles wat se an der Schwäiz schwätzen a sou virun, net grad, net alles, also an an der Baseler Géigend a sou virun. Och dat ass interessant, mee et muss net sinn. Vill méi wichteg ass et, datt mir äis bewosst sinn, datt mir eng Sprooch hunn, An da kënnt natierlech, jo, et ass awer nëmmen en Dialekt, schwätze mer léiwer net driwwer, eng Sprooch, all Sprooch, an dat staamt net vu mir, all Sprooch ass no deem griicheschen Ausdrock en Idiom. All Sprooch ass en Idiom, och d'Lëtzebuergesch ass en Idiom. Da gëtt et Sproochen, déi méi héich gelagert sinn duerch d'Literatur, An duerch d'Sproochwëssenschaft a sou virun. An da gëtt et Sproochen, déi do ënnendrënner sinn, do ass eis dobäi, dat ass ganz kloer. D'Lëtzebuergescht kënnt Der guer net méi einfach als Dialekt ofdinn, dat geet net, et huet eng ganz aner Plaz, och literaresch gekuckt. An da kommen, da kommen déi, déi Duerfsproochfaarwen oder déi Duerfdialekter, dat Weelzer, dat Veiner, dat, dat, an déi Escher menge ech och, si hätten eng extra Sprooch, well si soen, d'Fra géif an de Goart goen. Et ass keng extra Sprooch, dat sinn, dat si Koloriten, dat sinn, dat sinn, dat sinn Ausdréck vun, vun der Aussprooch vu Vokalen respektiv vun Diphthongen, dat heescht Doppellauter wéi äi, ou, éi, au a sou virun. Dat sinn, dat si sougenannt Diphthongen. Bon, wat eis Sprooch elo ugeet, d'Geschriwwenes vun eiser Sprooch hu mir jo praktesch näischt virun 1800, ronn 1824. An do, dat eenzegt, wat een do kënnt maachen, mä bis elo hunn ech nach kee jonke Wëssenschaftler fonnt, dee gesot hätt, ech maachen elo mol mäin halleft Liewen am Staatsarchiv. Do leien nämlech d'notariell Akte vu virdrun, dat heescht vum 18. Joerhonnert a vum 17. Joerhonnert zum Beispill, déi leien do. Do fannt Der dann. Ënnert der, ënnert der Trap, ënnert der Trap ein Stéck Ham. Voilà, dat ass jo alles wéi keen Däitsch. Den, den Nottärsschreiwer, dee konnt zwar schreiwen, mä hie konnt keen Däitsch. Dann huet en automatesch dees geschriwwen, wat en sou an den Oueren hat. Mee komm mer bei de Kadaster. Am Kadaster fannt Der déi blödsten Ausdréck, auf der Höh, wat kee Mënsch seet, Hinterwind aplaz Hannerwands, an esou virun. Ech sinn an engem Haus gebuer, do war eng Wiss ënnen, déi huet esou eng Mull gemaach, déi nom Krich zougeschott ginn ass mat all deem, wat zu Wolz futti war. Dat ass haut flaach, do ass haut e schéint grousst Altersheem. An déi Wiss, déi ass genannt ginn An der Kouswiss. Dat huet, dat hat awer näischt mat de Kéi ze dinn, obschonn der dok Kéi dra waren, mee dat war e Kues. An e Kues, e Kues ass an der Definitioun en eenzele Bam op der Gewan. Dat ass e Kues. Wéi stung am Kadaster vu 4 an, vu bis elo nach virun, virun 20 Joer, In der Kotzwiese. Dat sinn esou Beispiller. All Joers am Fréijoer gi mir d'Gemeng botzen. Hei e puer Impressiounen. Haut war et Groussboutz. Mir maachen dat all Joer am Fréijoer nom Wanter, wann kee Schnéi méi ass, an virum Fréijoer, wann nach keng Gras ass an wann Déieren nach net ugefaangen fir kleng ze maachen oder fir Näschten ze maachen, fir se net ze stéieren. Haut waren ongeféier 70 Läit ugemellt, dovun waren 30 Scouten, 8 Läit vun der Joyce, dat ass de Club des Jeunes, och de Fëscherveräin war do fir d'Baach ze botzen. D'Idee ass d'Duerf ze botzen, fir eisen Aarbechter ze hëllefen, zum Beispill wou net all Dag vun der Gemeng gebotzt ass, laanscht der Strooss, am Bësch, op der Spillplaz wou net vill lass ass zum Beispill. A mir sammelen Dréck. D'Läit kréien eng Tut fir Dréck do ze maachen an si loossen d'Tut nieft der Strooss. Dann kommen eis Aarbechter se sichen. An herno ass eng kleng Agap. Mir grillen, mir hunn och e puer Zaloten fir e bësse Spaass no der Arbecht ze hunn. Och dëst Joer haten sech erëm sëllege Memberen vun der Amiperas Sektioun Steesel am Centre de Loisirs Norbert Melcher afonnt, anlässlech hirer Generalversammlung mat der uschléissender Ouschterfeier, wou erëm eng Kéier verantwortlech Matbierger fir hire ronne Gebuertsdag felicitéiert kruten. A kiss is still a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say. Dat Éischt, wat mer hunn, Dir sidd alleguer elo automatesch an der Patientevertretung. Dat kascht Iech kee Su. Mir hunn et bezuelt, hu gëschter d'Rechnung bezuelt, dat kann ech Iech soen. A wann Der eppes hutt, wat net geet, gitt Der bei d'Patientevertretung, da sot Der, Wär eppes der Amiperas, an da kritt Der dat gratis beroden. Dat Zweet, wat och fir mech ganz wichteg ass, ass eng juristesch Berodung. Déi hu mer. Dir kënnt telefonéieren, dat ech, et ass eng Affekotin, déi dat mécht. Dir kënnt telefonéieren a mir wäerten enker an d'Sektiounen schécke ganz genee, wéini et do ass. Mir géingen dann ufänken als Merci fir deenen Leit 75, 80, 85, 90 Joer fir de villmools Merci ze soen fir all dat, wat se am Laf vun de Joren, vun deene laange Joren do fir d'Gesellschaft an hirer Famill geleescht hunn an domadden deenen duerfir hinnen e klenge Kaddo ze iwwerreechen. I love you, on that you can rely No matter what the future brings as time goes by. Moonlight and love songs never out of date Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man and man must have his mate that no one can deny. It's still the same old story, a fight for love and glory, a case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. Si haten sech dëst Joer eppes Besonnesches ausgeduecht, d'Harmonie vu Steesel mat hirem Showconcert. Hei e klenge Matschnëtt. Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Här Paschtouer, léif Sponsoren, Annonceuren an Donateuren, Presidentinnen an Presidenten vun de lokale Veräiner, léif Musikantinnen a Musikanten, entschëllegt ass de President vun der Hielemer Musek, Här Éierendirigent, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn vun eiser Harmonie. Am Numm vun eiser Harmonie L'Echo de l'Alzette aus der Gemeng Steesel begréissen ech Iech ganz häerzlechst hei am Centre de Loisirs Norbert Melcher op onse Schouconcert. Jo, mir spillen dëst Joer net deen traditionelle Galaconcert, mir presentéieren Iech, mir menge sécher, E flotte Schouconcert, e Concert mat Pepp, presentéiert Iech ons Harmonie. Domat net genuch, en Danzensemble vun Alba a Giacambo Bellutti suergt mat fir déi beschten Atmosphär. Madame Presidentin, Dir däerft houfreg sinn, ënner anerem op deen innovative Geescht vun Ärer Gesellschaft, e formidabele Spektakel, deen trotz dem schlechte Wieder d'Fréijoer spiere léisst. E groussaartege Spektakel hei, mir felicitéieren. Dat war et schonn erëm fir haut. Mir gesinn eis erëm den éischte Mee. Ech soe villmools Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.